Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadiran Allah Azza wa Jalla, sebab kita yakin berkat taufik dan keizinan Allah, maka pada hari ini kita berhak dan layak memasuki satu hari bulan Ramadan tahun 1446 Hijriah pada 2 Mac 2025. Alhamdulillah. Di dalam bulan yang penuh berkat ini, Allah Subhanahu wa taala akan memberi kita umat Islam ganjaran pahala yang berlipat ganda. Jika kita melakukan amal saleh. Apakah puasa pada siangnya, tarawih, witir, sahur pada malamnya, tilawah Al-Quran atau tadarus siangnya atau malamnya, bersedekah, dan lain-lain yang Allah Subhanahu wa taala akan anugerahkan ganjaran pahala melebihi daripada bulan-bulan yang lain. Sebab bulan ini disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa sebagai bulan barakah, Ramadan al-Mubarak, Ramadan yang penuh dengan berkat. Semua kita tahu berkat maknanya banyak, tumbuh, berkembang, dan tetap. Sebab perkataan al-barakah diambil dari perkataan al-birkah. Al-birkah maknanya kolam, tasik atau danau yang ciri-ciri khasnya banyak airnya dan tetap airnya. Oleh sebab itu, kalau bulan Ramadan dikatakan bulan yang penuh berkat, di sana ada unsur banyaknya ganjaran yang bakal kita terima, dan ganjaran tersebut tetap tidak dikurangi oleh Allah Azza wa Jalla. Itu sebabnya al-barakah membawa makna an-numuwu wa ziyadah, tumbuh, kembang, dan bertambah. Itu makna al-barakah. Jadi hari pertama ini sebagai mukaddimah, puasa Ramadan sempurna dan berkesan. Ustaz baca dulu sebagai mukaddimah. Lihat buku ini, Semat Ramadan,
Puasa Ramadan sempurna dan berkesan, halaman 4 sampai halaman 9. Semua umat Islam mengetahui kelebihan dan keistimewaan bulan Ramadan. Semua umat Islam tahu. Sungguh banyak dalil dari Al-Quran dan hadis Nabi yang menyebut tentang fadilat dan keistimewaan bulan tersebut. Antaranya, Ramadan bulan berkat, Syahrun Mubarak, Ramadan bulan sabar, Ramadan penghulu semua bulan, Sayyidus Syuhur, amalan di dalamnya dilipat gandakan pahalanya, di dalamnya terdapat satu malam yang lebih baik nilainya di sisi Allah daripada 1000 bulan. Ramadan juga dipanggil dengan bulan Al-Quran. Karena di dalam bulan Ramadan, Quran mula-mula diturunkan. Selain itu, di bulan Ramadan juga dibuka semua pintu syurga, ditutup semua pintu neraka, malah semua syaitan diikat dan dibelenggu. Tidak ada kelebihan, fadilat dan keistimewaan yang kita sebutkan tadi pada bulan-bulan yang lain. Tak ada. Itu sebabnya Ramadan dipanggil sebagai penghulu semua bulan. Hanya saja hadirin dan hadirat, keinginan yang kita idam-idamkan besar kemungkinan akan sia-sia, tidak dapat kita capai jika amalan yang kita lakukan dalam bulan Ramadan tidak memenuhi 3 syarat. Ini yang akan menjadi pembahasan utama kita dalam siri yang pertama ini. Kuliah kita tentang Ramadan, setiap siri Ustaz usahakan tidak lebih dari setengah jam, 30 minit. Untuk siri pertama ini, Ustaz rasa sangat perlu setiap Muslim Muslimat mengetahui syarat amal saleh diterima oleh Allah. Walaupun perkara ini Ustaz sudah selalu sebut. Pertama sekali, kita mesti menjadi orang Islam, Muslim atau Muslimat. Muslim Muslimat amalnya belum tentu diterima oleh Allah kalau tidak memenuhi syarat kedua, yaitu ikhlas lillah. Kita lakukan amal itu semata-mata karena Allah. Walaupun dia Muslim, ikhlas lillah, masih belum tentu amal itu diterima oleh Allah kalau tidak dipenuhi syarat yang ketiga, yaitu ittiba'ur rasul. Ikut cara Rasul. Ikut cara Nabi. Walaupun kita telah selalu mendengar tentang 3 syarat ini, bagus juga sebagai pengulangan. Mengapa kita mesti menjadi seorang Muslim atau Muslimat?
Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Karena dalam pandangan Islam, puasa adalah ibadat. Ia bukan adat. Beza. Ibadat maknanya amalan kita mengharap ganjaran daripada Allah. Sedangkan adat pula maknanya kebiasaan yang dilakukan oleh manusia. Dan adat pula berbeza-beza antara satu bangsa dengan bangsa lain. Adat pula berbeza-beza antara satu suku dengan suku yang lain. Sebab adat maknanya kebiasaan, tradisi. Ibadat bukan tradisi. Puasa adalah ibadat. Di antara perbezaan utama antara ibadat dengan adat adalah niat. Niat pula maknanya menyengajakan sesuatu amalan semata-mata karena Allah. Itu niat. Berbeza dengan kebiasaan. Ustaz buat contoh. Kebiasaan setiap hari ketika akan pergi kerja, kita mandi dulu. Baru berpakaian lengkap. Kemudian kita pergi kerja. Itu kebiasaan. Tapi ada satu pagi yang barangkali kita mandi juga. Tapi mandi itu mesti ada niat. Kalau mandi itu mandi hadas besar. Karena kita telah mengadakan hubungan kelamin dengan istri pada malamnya, maka kita pun mandi. Mandi itu namanya mandi wajib. Dan mandi wajib itu ibadat. Dan setiap ibadat mesti diikuti dengan niat. Itu bezanya. Yang kedua, perbezaan atau faedah niat adalah untuk membezakan antara satu ibadat dengan ibadat yang lain. Hari ini, tadi malam kita telah berniat untuk melakukan fardu puasa. Puasa wajib. Perlu niat. Niat kita adalah puasa 1 Ramadan. Sebelum Ramadan ni kita puasa juga. Tapi niat kita puasa sunat. Senin, Khamis, hari-hari putih, niat juga. Jadi niat faedah keduanya untuk membezakan antara satu ibadat dengan ibadat yang lain. Seperti orang yang salat. Dia salat subuh. Sebelumnya dia salat qabliyah subuh. Apa yang membezakan antara dua salat tersebut walaupun sama-sama 2 rakaat? Jawabnya niat. Begitu juga sebentar lagi kita akan buat salat duha umpamanya. Apa bezanya antara salat duha dengan salat-salat yang lain? Mungkin namanya isyraq. Mungkin namanya salat taubat. Mungkin namanya salat. Apapun jenis salat. Antara satu salat dengan salat yang lain pembezanya adalah niat. Dan niat tidak akan dapat dilakukan kecuali oleh orang Islam. Ini syaratnya.
Oleh sebab itu orang-orang kafir dia tidak akan dapat melakukan niat lillahi ta'ala, sesuatu ibadat, sebab mereka dalam beribadat menyembah tokongnya, menyembah berhalanya, tidak semata-mata karena Allah, walaupun mereka percaya Allah. Sebabnya Allah Subhanahu wa taala berfirman pada surat Ali Imran ayat 85. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa may yabtaghi ghairal islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Siapa yang mencari agama untuk dianutnya bukan agama Islam, sekali-kali Allah tak akan terima agamanya itu, dan di akhirat dia pasti termasuk ke dalam golongan orang-orang yang rugi. Mesti Muslim, mesti Muslimat, orang yang berpuasa. Syarat pertama. Sebab bila dia berpuasa juga, sedangkan dia non-Muslim, mungkin Yahudi, mungkin Nasrani, mungkin Hindu, mungkin Buddha, Allah tak akan terima. Nah, syarat yang kedua, dia mesti ikhlas. Ikhlas maknanya semata-mata karena Allah ibadat itu dia lakukan. Untuk pengetahuan hadirin dan hadirat, ikhlas sama dengan makna tauhid, mengesakan Allah. Melakukan sesuatu perbuatan semata-mata lillahi ta'ala karena Allah, itu namanya ikhlas. Itu sebabnya Qul huwallahu ahad dipanggil dengan suratul ikhlas. Katakan, hai Muhammad, Allah itu esa. Allahu samad. Dia sumber segala nikmat, atau hanya kepadanya kita meminta. Lam yalid walam yulad, dia tidak beranak dan tidak diperanakkan. Walam yakul lahu kufuwan ahad, dan dia tidak serupa dengan satu apapun juga. Atas dasar itulah kata ulama tafsir, ada suratul ikhlas yang kedua yang membawa makna hampir sama. Apa dia surat al-ikhlas yang kedua? Surat al-kafirun. Surat al-kafirun. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum a'biduna ma a'bud. Dan ayat itu diakhiri dengan lakum dinukum waliyadin. Bagimu agamamu, bagiku agamaku. Itu sebabnya kata Nabi, siapa yang mengamalkan surat Al-Kafirun, niscaya dia akan terhindar daripada syirik. Dan syirik itu adalah lawan tauhid. Itu sebabnya mengapa dua surah ini sangat digalakkan. Antara lain, sebelum salat subuh, qabliyah subuh, setelah Al-Fatihah pertama baca Al-Kafirun, setelah Al-Fatihah kedua kita baca Al-Ikhlas. Begitu juga digalakkan oleh Nabi setelah kita selesai tawaf 7 pusingan, salat sunat sesudah tawaf di belakang makam Ibrahim, juga bagus dibaca 2 surah tadi untuk menafikan dakwaan orang-orang kafir. Kononnya kita tawaf Kaabah itu karena kita menyembah Kaabah. No. Jadi kita bersihkan dengan 2 surat tadi. Kedua-dua surat itu dipanggil suratul ikhlas, yaitu Al-Kafirun dan Qul huwallahu ahad. Sebab hadirin dan hadirat, apabila suatu amalan itu dilakukan tidak semata-mata karena Allah, tapi kita sekutukan dengan sesuatu, ditolak amal tersebut. Ini sesuai dengan sabda
Maaf, firman Allah Azza wa Jalla di dalam surat Az-Zumar ayat 65. Kita baca selalu ayat ini. Walaqad uhiya ilaika wa ilal ladzina min qablik. Telah diturunkan kepadamu dan telah diturunkan kepada nabi-nabi sebelum kamu. Apa dia? La in asyrakta la yahbatanna amaluk. Bila kamu terlibat dengan syirik, niscaya musnah segala amalan kamu. Wala takunanna minal khasirin, dan kelak kamu pasti termasuk orang-orang yang rugi. Ni bahayanya syirik. Walau 10 kali sudah naik haji, walau 50 kali sudah umrah, walau khatam Al-Quran setiap 3 hari, walau rajin puasa Ramadan, juga puasa Senin Kamis, serta puasa hari-hari putih, walaupun rajin salat fardu dan salat-salat sunat, gara-gara ada syirik yang dia tidak tobat, semuanya akan hancur. Tidak ada value, tidak ada nilai di sisi Allah. Jadi syarat pertama, kita mesti muslim, muslimat. Kita berdoa mudah-mudahan keislaman kita berkekalan hingga akhir hayat. Yang kedua, kita mesti ikhlas lillahi ta'ala dalam segala bentuk ibadat, termasuk puasa. Dan yang ketiga, tidak kurang pentingnya, yaitu ittiba'ur rasul. Kita mesti beribadat ikut cara Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ittiba' maknanya mengikuti. Menurut pandangan Ahlus Sunnah wal Jamaah, semua ibadat khusus seperti salat, puasa, zakat, haji, umrah, tawaf, sa'i, wukuf di Arafah, semuanya itu ibadat, mesti ikut cara Rasul. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda untuk bab salat, "Sallu kama ra'aitumuni usalli." Salatlah kamu sebagaimana kamu lihat cara aku salat. Walaupun hari ini kita tidak dapat melihat dengan jelas cara salat Rasulullah, tapi sungguh banyak penjelasan-penjelasan di dalam hadis sahih bagaimana cara memulai salat takbir, di mana tangan hendaklah diletak, bagaimana rukuk, bagaimana i'tidal, bagaimana sujud. Semua ada penjelasannya di dalam hadis-hadis Nabi. Ikuti sebagaimana yang Nabi, apa yang patut dibaca ketika rukuk, apa yang patut dibaca ketika sujud, apa yang patut dibaca ketika sedang qiyam, sehingga muncul hadis Nabi, la salata liman lam yaqra' bi Fatihatil Kitab. Tidak sah salat orang yang tidak baca surat Al-Fatihah. Walaupun terdapat banyak pembahasan tentang bab itu, dalam bab haji kata Nabi, khuzu anni manasikakum, ambil hanya daripadaku cara pelaksanaan haji kamu. Macam mana cara tawaf, bagaimana cara sa'i, berapa hari bulan wukuf di Arafah, melontar jamarat berapa batu, batu sebesar apa. Bermula niat dari miqat. Untuk orang dari Asia Tenggara bermula dari mana? Untuk orang dari Madinah bermula dari mana? Niat dan memakai ihram. Orang dari Iraq, orang daripada Mesir, semuanya telah ditetapkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini yang dimaksudkan dengan ittiba'. Itu sebabnya kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, rubba min sa'imin laisa lahu min siyamihi illa ju' wal 'atas. Berapa banyak orang yang berpuasa yang tidak mendapat apa-apa ganjaran pahala puasanya kecuali lapar dan dahaga saja.
Rubba min qa'imin laisa lahu min qiyamihi illa sahar. Berapa banyak orang yang qiyam Ramadan, tarawih witir, tapi tak mendapat apa-apa pahala ganjaran dari tarawih witirnya, kecuali hanya berjaga saja. Sia-sia. Hadirin dan hadirat, jadi sebagai kesimpulan, dari 3 syarat amal diterima dan selanjutnya layak mendapat ganjaran, Islam, ikhlas, ittiba'. Untuk senang mengingatinya, ingat saja 3 I. 3 I. I pertama Islam. I yang kedua ikhlas. I yang ketiga ittiba'. Islam, ikhlas, ittiba'. Jadi sebagai kesimpulan, ibadat yang sempurna mestilah memenuhi 3 syarat di atas. Ini memberi isyarat bahawa tidak semua amalan umat Islam diterima oleh Allah. Walaupun amalan itu dilakukan dengan penuh ikhlas, belum tentu. Yang kedua, mengikuti cara Rasulullah juga memegang peranan penting agar suatu ibadat itu sempurna dan selanjutnya diterima oleh Allah. Yang ketiga, mengapa puasa sesetengah umat Islam tidak memberi kesan ke arah pembentukan sifat takwa pada dirinya? Sebagaimana kita jelaskan pada ayat 183 Al-Baqarah. Hei orang-orang yang beriman, diwajibkan ke atas kamu berpuasa, sebagaimana telah diwajibkan ke atas umat sebelum kamu. La'allakum tattaqun. Mudah-mudahan dengan berpuasa kamu menjadi insan yang bertakwa. Orang yang sudah umur 60 tahun, 70 tahun, puasa sejak baligh, maknanya sudah 40-50 tahun, 40-50 Ramadan dilalui. Tapi mengapa hari ini tidak juga takwa? Perlu cek balik. Mungkin terdapat di sana something wrong, atau justru many thing wrong. Banyak sangat yang salah. Betul dia Muslim, tapi barangkali dalam hidupnya ada buat syirik. Percaya ramalan bomo, pergi ke kubur-kubur keramat lalu berdoa. Percaya pada tangkal, syirik. Dan satu lagi, barangkali cara dia berpuasa tidak ikut cara puasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan Ustaz pernah sebut 3 syarat ini, kata Imam Ibnul Qayyim, tersirat di dalam azan. Mengapa hayya 'alas salah diikuti dengan hayya 'alal falah? Mari kita salat. Hayya 'alal falah, mari kita menuju kemenangan dan kejayaan. Ini memberi isyarat salat boleh membawa kita kepada kejayaan, terutama di akhirat nanti. Apalagi kata Nabi, mula-mula manusia akan diperiksa di akhirat nanti tentang salatnya. Bila sempurna salatnya, akan sempurnalah ibadat-ibadatnya yang lain. Tapi bila salatnya tidak sempurna, akan bermasalah ibadat-ibadat yang lain. Itu sebabnya setelah hayya 'alas salah, diikuti hayya 'alal falah. Tapi macam mana salat boleh membawa kejayaan al-falah? Mesti memenuhi 3 syarat. 3 syarat itu tersirat di dalam 3 ungkapan sebelum hayya 'alas salah. Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Walaupun Allahu Akbar itu maknanya Allah Maha Besar, Allah Maha Besar. Ia memberi isyarat, itulah dia sikap orang Islam. Mereka hanya membesarkan Allah, tidak membesarkan yang lain. Tidak membesarkan berhala. Tidak membesarkan pokok-pokok tertentu. Hatta terhadap pemimpin. Bila pemimpin itu menyuruh kita sesuatu yang bercanggah dengan kehendak Allah, no pemimpin. Bukan hanya umara, pemimpin keduniaan, no ulama. Sebab ulama pewaris tugas Nabi. Nabi membawa tauhid. Hatta ibu bapa. Sebagaimana firman Allah pada ayat 25 Luqman. Apabila kedua ibu bapa menyuruh agar kamu berbuat syirik, jangan kamu patuhi kehendak ibu bapakmu itu. Namun demikian, gaulilah mereka dengan baik. Lihat. Nombor 1. Apa sebab? Karena yang kita besarkan Allah sahaja. Tapi Muslim yang dilambangkan oleh Allahu Akbar, belum tentu salatnya diterima oleh Allah. Membawa al-falah. Kalau dia tidak ikhlas lillah. Dan ikhlas itu tersirat di dalam asyhadu an la ilaha illallah. Sesuai dengan maknanya, tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Oleh sebab itu salat mesti lillahi ta'ala. Walaupun dia Muslim, lambang Allahu Akbar, Allahu Akbar. Walaupun dia ikhlas lillahi ta'ala, belum tentu salatnya membawa kejayaan kalau dia tidak ikuti dengan ittiba'ur rasul. Itulah isyarat wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Salat kita mesti ikut cara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu Akbar. Nah, kiaskanlah. Hayya 'ala saum. Marilah kita berpuasa. Syaratnya juga Islam ikhlas lillah. Hayya 'alal hajj. Mari kita naik haji. Hayya 'alal umrah. Hayya 'alal zakat. Semua ibadat mesti memenuhi 3 syarat baru boleh membawa kepada hayya 'alal falah. Ini sesuai dengan